Hello viewers, sobke salam janai di ase North East channel te tune in kurina sai dia karne. First te, Member of Nagaland Legislative Assembly and Advisor Toshi Wungtung tu jakali New Delhi te pra brief illness piche te expire hoi jaise koi ase. Tai tu 56 years thaise koi ase. Aru etu mon dukh khobor te mohan Nagamese North East channel la family la side pra tahan la family khan ke deepest condolences janai di ase. Mumbai te ekta manu tu train te pra nama tane tai train pra chipai na olop pra morai dia nai koina koi ase. Yate koi ase etu manu tu moving train te pra namibole koshish kurise koina. Matlab train tu narokha age te tai namibole koshish kurise koi ase. Etu te tai tu balance lost hoina train laga etu niche te olop pra chipi na mora nai koi ase. Hoilebi etu osor te khara kuri thaka Railway Protection Force laga constable pra polai aina tai ke tani na bachai loise koi ase. Yate moi viewers khan ke ekta kotha kobo mon ase ki mohan kitia hoisile gari move kura time te train hobi, gari khan, bus khan hobi, ena move kura time te namibole koshish na kuribo lage. Kile koisile tu mohan la body tu etu balance loss hoi jai bishi bhag tu. To etu pra eneka moving train, moving gari khan pra kitia hoile mohan etu phat jump na kuribole karne apni khan ke etu janai di ase. Moi la experience share kuribo. Moi first time Guwahati aha time te bus te eni utha la habit nai. First time local bus te uthise. Ena hoina ekta jaga te ja time te bus tu narukhibo naki koina traffic bishi eneka thaka la jaga te ahise. To asti hui thaka time te moi eni nami jabo ena nami ja tu moi pura palti hoina giri na pura kapra moila hoi jaise. To moi office ja la age te kapra tu pura moila hoi jaise. Hoile moi etu eku jokhom tu hua nai. Aru apni khan ke etu hushar kuri dibole karne ki next time apni khan gari narukha time te etu nanamibole karne apni khan ke etu hushar kuribole karne janai di ase. China laga Communist Party tahan la 100 anniversary te President Xi Jinping pra warn kurise koi ase ki dunia laga foreign forces khan pra tahan la country ke harm punchabole koshish kurise koile tahan la matha tu mihin kuri dina pura khun khun kuribo hoise. Tahan laga 1.4 billion Chinese people la Great Wall of Steel te matha mara te mihin hoi jabo aru khun khun hoi jabo ena koise. Tai aru koise ki China manu khan tu khali etu purana dunia, purana old world etu khotom kura te expert nohoi, but tahan tu notun dunia bi banaise koina koise. Tai la matlab tu hoise koile purana dunia te US pra lead kuri thakise pura dunia tu, hoilebi etia notun dunia te tu China pra hi lead kuribole ase koina tai enia indirectly koi ase. Myanmar military khan pra 2300 nishina manu khan anti-coup protest te participate kura time te dhora khan ke etia free kuri dise koi ase. Tahan ke jail pra ulai dise koi ase. Aru etu te bishi journalist khan ke bi tahan pra dhurise koi ase. Aru etu khan bi bishi bhag etia free hoi jaise koina khobor ahise. Canada te mohan olop din pra sai ahi ase, tate gorom bishi hoina tahan la highest temperature bi record hoise koa tu bi mohan saise. Tate 49.6 degree Celsius la temperature record hoisile. Etia khobor ahi ase tate achanak achanak pra manu 486 manu tu etu muri jaise koi ase, aru tahan tu etu gorom bishi howa pra murise hobo ena report te koi ase. Iraq te ekta 25 years old chef tu tai manu laga shadi te etu dangor ekta karai te chicken laga soup banai thaka time te tai etu te gusi jaise koi ase. Ena hoina tai 70% tai burn hoi jaise aru tai 5 din nishina hospital te thaka piche te etu pra muri jaise koina khobor ahise. Afghan security forces khan pra Wednesday te Afghanistan laga Balkh wala province te tahan pra air strike kurina 33 Taliban terrorist khan ke morai dise koi ase. Tahan tate luki thakise koi ase aru tahan la etu hideout te, tahan la etu camp te tahan pra etu air strike kurina tahan ke ekla nohoina tahan la arms and ammunition kiman thakise tahan sob khotom kuri dise koina khobor ahise. Italy pra bi tahan la troops khan sob Afghanistan pra withdraw kuri loise koi ase aru tahan bi tate 20 years karne thakise koi ase. Yate koi ase tahan bi tahan la etu 20 years te 50,000 tahan la soldiers khan tu Afghanistan te deploy kurina thakise koina. Jakali la khobor te mohan saise, Germany pra bi tahan la troops khan sob wapas mathi loisile. Aru etia US khan bi September 11 tak te tahan pura wapas mathi lobo koina ase. WHO la report la hisab te etia COVID-19 la Delta variant tu dunia laga dominant variant hui jabole ase hoise bishi jaldi, aru etia etu 96 countries te punchi jaise koina koi ase. Yate aru koi ase Euro Cup la football juntu etia hoi ase, etu pra bi Europe te cases tu bishi spread hoi ase hoise. Manu khan COVID-19 laga manu khan bi, asymptomatic manu khan bi bishi stadium sai na tahan mix up hoina bishi etu spread hoi ase hoise. Aru tahan recent days te notun cases 10% ulai na dikhise koi ase. Juntu tu tahan bishi ase koi ase etu crowds la major pra. Aru tahan koi ase etu Euro Cup karne tahan la etu Europe te cases tu bishi etu spread hoi ase koina. Yate France te tu hoile koi ase ki tahan tu fourth wave dikhibole nishina ase koina. Jinika Delta variant la tate cases uthi ase, etu saina tu tahan bishi jaldi fourth wave tu tahan la tate ahibole ase hoise. Tahan pra bi koi ase etu Delta variant tu bishi transmissible ase, bishi contagious ase koina, bishi manu ke phat phat lage aru manu pra bi phat phat etu dhuri loi koina koi ase. India pra Europe la nations khan ke, countries khan ke, tahan ke urge kuri ase ki India la travelers khan kun khan Covid certificates dhuri ase, matlab Covishield aru Covaxin la dawai lui lise, tahan tu hoile tu Europe la countries khan te gusho dibole karne individually every nation ke, every country ke tahan para appeal kurishe. Tahan para koishe kun countries khan para tahan etu consider kuribo, tahan bi etu Europe la manu khan, tahan etu country la manu khan ke India te consider kuribo koishe, tahan ke quarantine kuribo nadibo ena koishe. Football star Lionel Messi la fans khan karne ekta khobor ase. Messi laga 4900 crore laga 4 year contract Barcelona lote tha tu etu expire hoi jaise. Etia tai ekta free agent ase. Etia karne tu khobor ahi ase ki Barcelona la president tu tai la baba lote etu renew kurle karne kotha kuri ase koina. Hoile bi etu ekta sabole interesting hobo ki Lionel Messi tu tai Barcelona lote tai continue kuribo na tai nutun team lote join kuribo. Etu khobor tu COVID-19 vaccine la opor te koishe koile tu ekta bhal khobor koina kobo pare. Etia tak te India te 18 years and below te dawai ekta bi ulai na nai COVID-19 vaccine la. Kiman ta ase Covishield, Covaxin, sob tu 18 years and above khan ke di ase. Etia Zydus Cadila koina ekta etu COVID-19 vaccine la company ase. Tahan para India la etu Drug Controller General of India ke emergency use authorization karne apply kurina ase koishe. Tahan para koi ase tahan la dawai tu 12 years above khan ke tahan maribo pare koina. Matlab 12 saal la bacha khan ke bi etu tahan la dawai tu dibo pare koi ase. Tahan para koi ase tahan la etu dawai la naam tu ZyCoV D ase koina. Aru tahan etu dunia la first plasmid DNA vaccine ase koishe COVID-19 laga. Aru tahan para koi ase tahan la phase 3 trials te etu la efficacy rate tu kun khan positive thakishe RT-PCR test te, etu khan la opor te tahan para 66.6% efficacy paishe koina koi ase. Etu khobor tu hoile hasho munja aro danger khobor koina kobo pare. Madhya Pradesh te duita kokai bhai tu tai duijon ekta 1 kg la cake loina tahan bike pra jai thaka time te kuyar la kheti te pra ekta leopard tu achanak pra ulai na tai duijon ke 500 meter nishina khetaishe koi ase. Etu te etu kheta time te tai pra tai duijon la cake tu bi biya kuri dishe koi ase. Etu te tai laga piche te boha la etu bhai pra cake tu leopard la face te mari dia piche te hi etu leopard tu kheta tu rukhi jishe koina ena khobor ami apni khan ke janai di ase. Ja kali July 1 pra India te LPG cylinder etu gas laga dam tu 25.5 rupees pra uthi jaise koi ase. 25 rupees athana paisa pra uthi jaise koi ase. To apni khan ki dam pra kini thakishe, etu te 25.5 rupees pra across India uthise koina khobor ami apni khan ke janai di ase. Assam Medical College Dibrugarh te Assam laga first black fungus pra manu mora la tu dikhise koi ase. Etu manu tu 47 years la thakishe koi ase, aru tai tu ekta diabetic patient bi thakishe koina koi ase. Tai mora tu hoile tai COVID-19 complications ula piche te tai aru etu re-check up ja time te tai tu black fungus paina olop din te tu etu mori jaise koina khobor aise. Naga Students Federation, NSF khan pra Government of India pra entire state of Nagaland ke once again aru 6 mahina karne disturbed area declare kuri dia tu condemn kurishe. Aru appeal kuri ase Government of India lote ki controversial Armed Forces Special Power Act 1958 tu repeal kuri lobole. Students body pra central government ke aru accuse kurishe, central government pra law and order problem la naam loina etu inhuman act tu aru extend kura karne state te. Federation pra etu act tu unconstitutional ase koina Ministry of Home Affairs ke etu controversial law tu once and for all repeal kurile karne appeal kurishe. Late Samuel Sangma aru late Rosie Sangma laga mysterious death la opor te Nagaland government pra Delhi police ke detail investigation kurile koa piche te Member of Parliament Agatha Sangma pra bi Home Minister Amit Shah ke urge kurishe koi ase etu mysterious deaths la opor te enquiry shuru kuribole. Tai pra Union Home Minister ke likhishe koi ase ki duita youths tu Dimapur pra ase aru tai duijon tu Delhi te kam kuri thakishe. Ketia Rosie Sangma tu tai la gao thik nohoina tai hospital te admit hoishe. Etu piche te tai kinika morishe, etu la opor te tai laga nephew Samuel Sangma pra ketia etu tai medical negligence laga tai etu dikhishe aru tai pra etu complaint raise kurishe. Etu la next din te tu tai bi tai laga hotel room te tai hang kurina paishe tai la sathi khan pra. Aru tai jenika morishe, etu tu ekta suspicion laga ekta dikhi ase aru foul play hobo nishina lagi ase koina koishe. Jenika video etia social media te viral hoi ase, kotha khan kina record hoishe, etu khan sob saina tu ekta etu foul play hobo nishina ase koi ase, matlab etu manu pra morai dia nishina hobo nishina ase koina tai pra bi likhi ase. Aru jenika etia public khan pra etu justice karne demand kuri ase ki etu hosa tu ki ase, etu ulabo lage koina etu pura demand dikhi na tai bi etu Home Minister ke likhi ase ki public khan tu etu laga janibo lage reality ki ase aru justice tu tai duijon ji hoile bi pabo lage koina tai pra bi enika demand kuri dikhi ase. Tai pra aru koishe etu case la opor te highest investigation tu dibo lage koina aru crime kun pra kurishe etu manu khan ke tu law of the land la hisab te punishment dibo lage koishe. Enika hoile public khan tu moikhan la India laga justice delivery system la opor te biswas tu wapas ahibo koina koishe. Aji la last te Copa America la quarter final te Peru tu Paraguay lo khilibole ase, Brazil hoishe koile Chile lo te, Uruguay hoishe koile tu Colombia lo te, aru Argentina tu Ecuador lo te khilibole ase. Etu te moikhan aji la khobor tate khotom kuribo. Channel te notun ase koile subscribe aru bell icon dabai na channel join kuri lobo pare. Aru aji la khobor apni khan khushi paise koile like, share aru comment kurile napahoribi. Moikhan enika hi notun video te notun update lote aru log kuribo. Till then, sob manu ke last tak sai dia karne thank you, take care and stay safe.